anda aseke Eyemo boigo nige kurwendagira yetugo en 73 nero nige kwama asebren kobiense Gusii byeiguru byembura omusioye nigogosoa gwikarira baimemono na turi kuyirigwa numubera nige bwate ekemba egetambe ekyukibwate chibando chinyinge na boigo giesibete buya chinyoni kitari gosaria aseke Eyemo niguragese chigunia egatie 53 kwike 53 chichikiro emeronko kianda ase kambani ya sidiko nigotogokora utafiti ye chimbusuro ndorikoreta ase chiro chimbusuro chitakorerwa obutati boisaine chimbusirechi naochire ase chi agrovet echuchire anginaye gosoa kesimi ase namba enotisano na ibire enotisano nemo enotisato ibere Eyemo enoti kianda gose enotisano na ibire isano nemo isano nesato kianda isato enoti Seedco the African Seed Company migonsi bi simeke mbusuro ya Seedco yenerenga yeliga saline Ndizi TV obwenso bw'omugusi nigo bono yakonikirudekerene nagokurentera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonkor bwogusi niji county chito etanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechisemo chinde chinyinge nigo kotonyora asite koda ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo ontore ilio yao igoiko yenyore Ndizi TV nigo turenekerenga ekio korentera emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu bw'omugusi ine nomanyete eke wekia ora omwanogo noko mwachisemi chikerero bono Skyline Friend School nero lichibuliao Eyemo iboli ne skuru ebwata borokia babwata bumanyi bwigoro asogokonya aborokiwa nigo babwate preschool yuere a playgroup goika pre-primary 2 lower classes cha grade 1 goike grade kia gatano na kemo ne klasi kia gatano na kabere nigo babwate amachama yayo gotumeka abakori emeremo baisaine chigali chobosombi egetiekia kyokogosoreria CCTV kira ekirasi lyokobeka obolendi abalimu baisaine na boigo nigo babwate asagaya abana bagosomera na boigo nkwena na bale echae gochakira chinsainye chamambya boigo nkwena na bale endagera ya mobaso nigo bale asensemo ya getare chimita chimeisano choka kurwase pale nene ya Kisii Nyamira ekiroko genda ase kanisa ya Bituka SDA Church bakere ase namba yomo director enoti isano na ibere inye ibere isano na ibere isato isano na isato ibere boigo banyore wetra ase namba ya BC enoti isano na ibere Eyemo isano na ibere isato inye ibere isano na isato enoti Skyline Friend School ayerera asama bagamake atigarete
nomogoro benki ya yeritko rya Jumanne tariki 4 cy'umutenyo gatano na kabere umwaka wa 2023 mwancho muriyeri nkwege na bunaritko rya uri abere ritoero kegima nanene kwabere go kwego kya asoko bwatemero bero yonse gataseni kya Ndizi TV na bwo obwansu bwo Gusii nekera bona yaragire nsemo yabona mugoroba jinga kingo kwarigania SMS ya Amayia eriongo manyebuna nara ya kubwatrana nabasaki baito twakwarigania ko rwase chinsemo ai meyense ya Kenya ekero ritko rya lero abarayi bakurawa no mukonyi b'umurayi w'enseri Gashawa baba gusangirekana ase umurobero gose musangirekano bwo gukora amasabo nabo gusangireria kubwatkana na bale babete bagusiria amagimabo aso mubaskano wepara asensemo ya Londian jingaki abantereba ase chipara bagendereta kubolwa kwene kyabunanko babale maiso jingaki bare ase obokorerwabo nekero bagensemere kwa merere serikali Azimio la Umoja wa Kenya babere bakoralia bene unanigo barachiye kogendera no musangirekano bwo yumanyikanite bna 77 abwo tariki 5 cy'umutyenyo yiga ono mancho muri yeringo kwarigania SMS amayanko manyina kwarigania iri tariane Everline Osero ekeroto kubwatrana na Petronila Mukeira kwa ene kya chibichanerio yichawe ikeire ase chira ya bene. Asensemo ya Facebook na bakogendera gotonyora wetera Ndizi TV News Digital, asensemo ya YouTube Ndizi TV News, asomutandao Twitter na bako Twitter wetera @Ndizi TV News eri otogendere gosanga na boigo kwemanyia amange kukwariga nte chake asenchira yowekira nuko rwase county ya Nyamira awase omo takanwa yomo aserieta alsmura ko rwasensemo ya Ikobe me county ya Nyamira abereka wetera chinga ngucho kubalera abana bae babera banyaruka abwanene barwarete asoyomo abwate umuchando w'ekinyigo noyonde are omuko atari korora nigatere naoberega wetera chingo nguke bikegi macho kubarera atabwati kende nonye ase oko bakonyera ase nonya nababerega kwerana nabwate umuchukroye urase university kurende nigare nka kubwatkana no kubura we school fees nabona nigo aganiri abasamaria bayawe sokya nakomokonya eriabe gako barendera abana bayo muri kitiko rwase county ya Nyamira job mangi na tarerenge yo nago tuwariganira robot ya senchira yubikirano asena ikire jinguru cyangeraire ngo chikobwo no na mato ari jigo somba go sini ngisani no mato tini ko nyara boisani kwanya kwebolia mororoki omonto agwetera ekeramenyete ase obotaka abwate omwana ole omoroire na abwate omwana ole omorema kurwa sobware nigekenyoro gya Ikobe gegotoka ewodia busamaro ebungi ya West Mugirango gekororokana koba egetegereru Kolende ekeroto ikange ase enka ya Alice Mora nigotwanyora eamate ere nobororo obonene ase ngencho yemechando bagwetera bono nabonja ndegete ingo nchikumya kuchanyora nyomba nandi twararire njara Maiga yoko musiria omugakoye nigo mongina Alice Mora aeteire amakongu amange asatabwati onde okomosira naeteire amatemo amange narige namaga magirana mbugata abana umurema nimbugata ubugata abana babere injira yo kubaragira nyomba timbwati abarwaire mbwate ngwire nyagitari muruire buno uyu ngumuira Kenyatta nigabwate omwana ole omoroire utari konyara gokora kende gyonsi boigo oyonde ole nobole mabugo tarora omwana oye okorokwa lideke muntu oyobeire omoroire asegeka egetambe natorera obokongu agwetera nesabali ayo kurwaligwa koigwo busare rwasenda yanenyi gweto bokendu boire tiyanyarekananga ikanga tomunyamira rifaro nabona betagi nkogende kiriniki gaiko muchando uyu gasinya ngakubwa nigo muchando uyu gasinya ngakore rwe surgery bagataba nechi cyst report sides bakandusie cyst echipato ngapeini njachigokea bakandifatu Kenyatta National Hospital abu Kenyatta nabeire ginkogenda rongo chibesa chitakeire nanyorire timbugati lideke muntu nigabwate abana babere oyomo ochikokora klasi 5 mwaka oyo nabo igomo muronde orase University ya Masinde Muliro okorokwa Calvin Onsongo oyo eteire amakongu amange asisemi unarwara bono nkabagingo iterenga kiengo kuno no konyora ifie isaine monomba abure ko itana anu nyora jibasari
natwera buna nonya nese Mr. Yaeta nigas nyitugotabukia amatemu aye aseng'encho atabwate chibesa chisaine che school fees ne fees bone kabo muchando na matemu to korutara agora fees ono baka tinkole tionsi ukwaba ye fees ya beto mucha nigenkeye eganeiri gwetani chiribu 50 elinde kugendereria okorwariwa kwa Lydia Kemunto nabo igo chibesa cyo kumusira omwana Calvin Onsongo elinde agendera nechisemi chiaye ache gokonya enkeye ari konyora chinjera asome angorera mariogo gekogaroro chitingonyara kuimuka kuruga iga ngende nchigokora nchikubarigeri oyo mwabo naruri kirasi 8 egaro ya asome ache gokonya omwana omwabo na inchangorera mariogo ngusaba abasamari baito nyemonyu kweteria ogieri monkonye mogumani aito jerusa manyi onkonye nonyanya libo nonya Steve mugakonye kwigweteria ogieri onkonye akongo mugeni omosene toitonye kwigweta onkonye enamba yane nei 007 06 36 77 05 etekoreta alisi mora ongera asebono iganigenkeye gosaba ogosirwa okonene elinde baba kogendera obugima bwabo buna botambe ginko reporteria Ndizi TV kurwa senseme ikobe egotoka enseme obusamaro account Nyamira Job Maangi Mbia mono morikeito Job Maangi ase oroboti orurikiranu korwa ase county Nyamira igabono mwancho murigereri nonde bwensi oresiko gari obereka gokunwa no gumochando obwe amateyo nabo wesokia na kiriege kobwate irobega gokonya omungina Alsmora abega ko bakineria gosebega koendera kubarindira abana baye Togotikana nayo nigo abarai gosenigo abasae babere bawesokia na kogikeria egatie chingwana kurwase egatia barai ababete bagwekirana aburitkure igoro asomusangirukano bwekyama kya UDA ensemo ya musoche meye county ya Kisii asane ne barokanire komo mochia omubunge unyari bari masaba Dr. Daniel Manduku ase keria batana tebone una bakomochia omugavana bwe county ya Kisii Paul Simbarati ekyogeta bwenereti nigo baganire bono abarai bonsi na bachumbe kurwase chibunge Eyemo county ya Kisii ochamo kobwatirana na usange birengereryo kurigereri na kibara ikiranie amagendro ase abananchi Morikeito Mildred Momanyi norboti urwaso bwikirano no musangerekano obwekyama kya UDA oyokorekanete abori tukore igoro ase geti kya Monarch ime ya musocho ebunge ya Gitutu Chache South ase abarai au kurwa ekyame kyo bakoragwa na Cleophas Malala baikeranete omoyego yo wono nigo orentire ebirengereryo au ase bono gati yabo Bernard Nyamwaro kurwa Juhudi Africa aisokire na kugikeria chingwana kya gati abarai kurwa ekyame kyo ase okomomocha omugavana bwe county ya Kisii Simba Arati tekoira libageri kogikeria egekorogia koregete igoro arie musocho Monarch na beire nkomureka omosike Simba Arati asemetie nyikianda yaetire komuboria nyare gokorera abantu buya amagenderero ande kumareta amo no moichano ego nasangetie abajumbe zaidi ya 5 likabago kwanera igoro ya ngaki barosetio moroberio bwoko register abantu goche chama ya UDA bagaonchoro moroberio yo bakayokora koba ekioreri yoko iraneria na koraga omugavana Simba Arati oyu otari Kisii ogakare China Nigo bono amomochirie omobunge onyali bari masaba Dr. Daniel Manduku asengwana yae gatia yande amange. Lakini huyu Zair akaona deni yangu. Akaniambia pitia hapo uchukue pesa yako. Nikakataa kuja. Zair nsera ngende nje tiba mwana. Wotatigati yarenge buya korengana ne birengereri bya na kisiasa. Korora omosike Dr. Dan Manduku omojumbe onyalibali masaba ekera koru Nairobi oru nyalibali masaba oeta nyalibali chache ocha mpaka oeta bosongo ogenda mpaka Monarch nga
igabwatetie zairi janda amoe deni yayo. That is absolute rhetoric. Naende ngotebanga mwanye bebangire kuri gichikura. It is too early. Ekero omugabana former governor chieta so mukutano. Mugabana James Ongwae. Obeire member ya UDA live. No mheshimiwa former women rep Janet Ongera. Tiyarenge buya aso mukutano ulia omonto okorokwa zairi jando mo chumbo nyali bali chache koimoka koraga member yabo nga bono omanyete UDA ne bwata abanyene bono mubwenerete gocha ngora kerige gotwaro kinga agenda ayenda y'abantu aba ba UDA terindonge noyene nake Boigo nigo ababoria ababunge gocha korenta amagendero ase chibunge chabo na gutigana na siasa. Ngosaba abantu baitu ba Gusii ingakere constituency bono moimoke na koboria abajumbe baitu batokorera amagenderero na boigo no mugabano Kisii nkomobori inga bono kwarorira sese yiserochi oimoke igoro to baisa korwana esegi webange okorera abantu baitu ekiagara kwabangeirwe koruzi office. Ripotalia egetaseni kia Ndizi TV ilitaliane Mildred Momanyi. Mbia mono Mildred Momanyi se oroboti ururikiranu abagotu nigo bagenderete wesokia na konyora chibesa chobogotu echo cyabachiko bwatwane serikali inse yo muroberio o manyekantebu na inua jamii abanke nigo besokire tkolya rero ase eskuru yo buruso ya Getembe imeye county ya Kisii ase baba kworokyo mogokobo bwo konyora chibesa echo na wakira serikali ngambia mono ase nonya nabo baburiwe kwenekia bunango chitumeka bale ase nchire bwenete eryo goikirania amagania amange ni otwariganire na Josephat Amisi konyora tuasundukire konyora tuaburi robe tuaukoire gukia lakini igoro muizonde kala twaroje go twatebe haleluya ngati chingwana chanyara ko bachiko bwatokwa anene na bali banyara ko bagwikirana asomoro buli bwo konyora chibesa cheinua jamii uyu nyara ko bakolekana ase skuru ya Getembe imeyo cyo bosongo ase bagokera na wakere serikali ngambia mono aso gwikira ni chira chibesa chyo Gokindu siryo mongina gento gake waje koromba romba gorire gento gake gorina bantu basini ni gana ndu mwatenga bantu kari kagwansa mongina ko beke gichunchu goriko obeka igoro kanya gotio ke karaga atio kiro mongina akora buyote mu maka na nyuchete koria igota tabirere teacher na bira taka shukuru serikali singencho ya tokonyire twanyore chibesechi toskitire korwa setore ucheke wango kende Moso abantu baremafu abana baremafu pia na barabumbata amasomo bono chibesechi anene ngo tokonya chire gwaka na school fees buna na abana chintakana boyo bagwaka tukwere ndingambi ya mono onyi ena ruarete kaira na koruaga paka bana atendio na re gotenena asengeje yo moroberio yo tata nyasaye na bono na etire tinda ikanya gitari ene ka timbuate mbuya mono mosese ni kuna ndeba bagendere tata nyasaye bwiki soko ni soko ria nyasaye yo mubui atobwere biyonse na ndo nyako to abutambe toboke asogwanja kumwana Yesu Kristo mutorio ikigancha ekyo jamii nigo kerengete goikera abantu abagotu bari bameta mono barema na boigo chintakana bali bale ase binyoro ao naende mono bintu byale bibikuranga batokonye kipini kibuna korengana kire naende batoretere masinani kiagero roche gotokuru ale twacha naende twagotire bintu kire kijana kie kimuko umurubi noro yitugutaka yagero roche natokona kogenda iga abande ntole marite twagenda ale oyalenge motoretere kipini ase kobera ange twaebu nikimbwata kane nachi naeru ali sende lakini chibase chindire chiwika chiate bana ndogo chinyora se engakiri okonyara tumigete moso kero tokugera chisukuru bana bana abana ni sikobare bara ikera kwande skuru go sikuru chiko le asenjo ye chibase tumigete yakia serikali akoro wanja etorobere li chibase chi engakinere twakanyore chibase chi baada ya miezi 2 kichenda tambe miezi 4 twanyora chibese gagukwana asomoroberio oyibo wakana chibesa mu county coordinator bwe ikiganje kikinwa jamii me county ya Kisii David Gusii nigatabire serikali yanyareko bekobeka omoroberio gwenerete kubwatira namone chibengi elio kwenekia buna omochando bwe biara onyareko bagokorwa limorioka. These people are actually facing
One is that the issue of the fingerprint. For the fingerprint, we have agreed with the banks. If somebody has an issue of the fingerprint, what they do is that they come to our offices, they are checked if they are in the payroll, they are given a letter from our desk, and you go straight to the bank and you get the payments at the counter. So there's an issue of the expired ATM cards, which you have talked to the banks. What they are now doing is that they are at the same time getting the details of the beneficiary so that they can go and arrange for them their cards. So that nonyana bo niko David Gusii anyareka agakugania abagotua banyareko bakonyera chibese cyo banyareko bagutumia asinchire wikiranu elinde nyareko bachiko bakonya asobugima bwabo bakira lituko asabo igatabire eserikali terachaka omorobere bwo kwelikia asabali nande banyareko bagwikera emyaka eliyo konyera chibese cyo. In fact, right now, the government is planning to add more persons or these people in the program. Get this money, they should go and use it for their own basic needs. They should go and use it for their own clothing. The issue where they try to misuse the money, we normally want them that. Kuripotiri kutasini Ndizi TV kuri kaunti ya Kisii Literane Josephat Amese. Miamono murikeito Josephat Amese ase oroboti ororo ikiranu nabaunchoreriani go bagendrete kwemurunganiria ogokonga kwobogima arene okomenta kwa magori yebinto gokwana negetaseni kya Ndizi TV nigegatia bonchoreria kurwase chiro ya nyakoe babeire bakurera okomenta nene ari gori ria mafuta yento baganirie serikali kwenekia bunangorigereriere na kobakeane egosego ya magori yebinto erio koba chinga kinyororo asoko genderia obonchorere bwabo murikeito ndemo Stephen noroboti ororo abatokongerete obogima nigo bagendrete gokong'asa bonchiri batebire bintu bakogora niga amagori ayagendrete kwenda gesara nonye basinyire komentera abagori amagori ncheri atali anengoro ku filing kurwase chiro ya nyakoe ebiasara byabeire insemo no asengencho amagori ebintu tokoretera chibese chinyinge lakini abante batayitobona ligori dia chibese singa sengencho beseteyo twatebire biasara nebikongu byakongire paka nona konyora nene ndagere tokoweke mesa yabeire gasi enkongu bono ngaito gosoera tokonye gaki bona somo chandore bwe cabbage amaguta gacheta kamentaligo kera amaguta mentaligo chigali chachete chikatomentera bora mune cabbage konya tokobogoria ya mesiringi ne somo ni bato ikere siringi ibere nekero gwake sawe yesiringi ibere ngo chogore bono guchinyomba ya manyakobe merememe konkonyora no muturiro no muturiro bunore siringi 200 bono bogima batokongerete abagori omaete bone cabbage mbari kogora rigori muna rikare twakaoni ngakie kiangasi bono igari igori rirensa ase njo tokonye cabbage 10 eyende tuonye 20 bono rigori rense bagori mbaranja komenta chibese nga ngotomenta barase njo chinyeni chia machani gochichire gati yebinta amagori akeire nari ebiasi ebyabantu batameire ase biasara ebibeito konyo musigo tokogorera 500 lakini bono igaso musigo aso ikeire igore siringi 2300 na bibi akonyira sae abana inchi abagotogoria ndagera wetara se bitume bila siringi 200 bakogo si 220 lakini bono ebiasi na bibi akonyira abana inchi nande tima etigo sina sengenche taxi ebinto twakaretere bono buna for example karabweke nakaretere chibese chinke rero tokoretera chibese inge lakini abante bateterigo naboneti omutienyirori mbaone bono rigeri mto bya na bitigate kurumambi ebinto nona gasoda ngare kunywe nakabesa tima etinga irero tokosoera ukoboria na serikali nene konyara kubeka emeroberiera ake ya magori ebintu mono chindagira esa marieta boro kubosire Samuel bondo monjoreri bwe biashara ebi bikebe na moroche mefuko chikaria bag ase sema ye biasi na maraboni otoko sabange serikali yeito etopungusire garama y'ebintu byokoria bono buna obosie amafuta chingeni na amangana yo usafiri para na litoranyara gokora biashara ekera ndoro che biashara mbiro nande buna ntu abaonjoreri abake ntoganetie serikali ikegaiga enyare ko twana no boloni oboke tonyare kwegendereria igo nabo toroche ngo mweshimiwa oito Musike William Ruto are gopunguse garama y'ebintu byokoria
ekere bintu endagera ense tonyore egento tokoria nabo tokonyara gokonya nona abana baito bagenda isukuru bono intumu nabaonchoreri twarenge gosaba ng'onye ndirianja ase eng'encho amaguta aya iga naraementire ng'a etransport yatirire amaguta are kogura igori nabo tware gocha gokonyeka nonye na omosigo twabogoreri buya buna twakabogoreiri rigere obogima gose mbwororo bake ase eng'encho ebinto nigo bimentete. Koripoteria Ndizi TV korwa ensembo ya Nyakoe Kitutu Chache South Constituency irietariane Ndemo Steven. Manchi muririo roboti oruo ayende mo Stephen arogotoreta omwerio bwa mayeyese masenchira ire yobikiranu kore na mange ngwariganirete ayora chikonyora na inda senchira yobikiranu ekero chirarage chinsa isato yona to Oscar gendera kobwatie merubiro yonsi ya Ndizi TV irietariane Everline Osero twabwatirana nere Petronira Mukeira kwene kiachibichanerio gicha wikeire asenchira ya bene.